ambuye ayamponafe amawa kamena peseka pa 1 Mafumu chapter number 17 litamba kuwerenga kuyambira ndime number 7 mpaka ndime number 16 ndipo kuwerenga kwanga ndikuitsa ntchito chichewa cha lero chimene pena ndi pena chikhoza kukhala chomasiyanako ndi buku loyera kapena chichewa chakale. Mau otsekulira kuti mayi wamasiye wa ku Zarefati, verse number 7. Patapita masiku mtsinje udaphuka chifukwa mvula sinagwe m'dzikomo. Yehova anayankhula naye kuti nyamuka tsopano pita ku Zarefati ku Sidoni ndipo ukhale kumeneko. Ndalamula mkazi wamasiye wa kumeneko kuti azikudyetsa. Choncho iye ananyamuka napita ku Zarefati. Atafika pa chipata cha mzindawo, taonani mkazi wamasiye amatola nkhuni. Anamuitana ndi kumuwuza kuti patseni madzi pang'ono m'chikho kuti ndimwe. Mayi wamasiye uja ankapita kukatenga madzi. Eliya anamuitananso namuwuza kuti chonde munditengera konso buledi. Iye anayankha kuti pali Yehova Mulungu wanu wamoyo, ine ndilibe chakudya china chilichonse koma kaufa pang'ono m'mbiya ndi mafuta pang'ono m'botolo. Ine ndikutola tinkhuni tochepa kuti ndipite nato ku nyumba ndi kukaphika chakudya changa ndi cha mwana wanga kuti tikadye kenaka tife. Eliya anati kwa iye, usachite mantha, pita ukachite monga mwaneneramo, koma poyamba undipangire chakudya pang'ono kuchokera pa ufa umene muli nawo ndi kubwera nawo kwa ine, ndipo kenaka muphike choti mudye inuyo ndi mwana wanuyo. Pakuti Yehova Mulungu wa Israeli akuti ufa umene uli m'mbiyamo sudzatha, ndipo mafuta amene ali m'botolomo sadzathanso mpaka na tsiku limene Yehova adzagwetsa mvula pa dziko lapansi. Mayi wamasiye anapita nakachita zimene Eliya anamuwuza. Choncho panali chakudya cha Eliya, mayiyo pamodzi ndi banja lake lonse chimene anadya masiku ambiri. Pakuti ufa umene unali m'mbiya sunathe, ndiponso mafuta amene anali m'botolo sanathe, monga omwe ananenera Yehova kudzera mwa Eliya. Amen. Tipemphere. Mfumu ya Israeli, kuwerenga kwa mawu anu kwachitika ndi cholinga chakuti Mulungu muyankhule ndi anthu awa. Ndikupemphera kudzera mwa mphamvu la Yesu Khristu tsekula mitima yawo kuti ikhoza kulandira zimenezi. Popeza programu yanu Ambuye mwayikamo anthu amenewa kuti kutsiku la lero akhoza kukhala iwo akumva, koma kuti asakhala kumva chabe koma asakhala kuchita napeza papadalitso pano. Yehova ndi project pakati pathu ngati mpingo, ngati awasachita nawo zina zikozotsimphina ndichifeke mukufuna kuti amveretu mawuwa kuti mokutera akhoza amodzi onika dalitso mwa inu. Tamandikani mwa Yesu Khristu. Amen. Ukondedwa, mawu a Mulungu amene tawerengawa akupezeka mkatikati mwa nkhani yopatsa chidwi. Nkhani imene ikufotokoza kuti nthawi imene Ahabu anali mfumu ya Israeli anakwatira mkazi Jezebelo, amene mkaziyo samapembedza Mulungu woona. Adapitsa zipembedzo zawo za Baala, ndipo ichi sichinakomere Mulungu. Mwaija kutuma mtumiki wake Eliya kuti akatsutsane naye pakuchita cholakwika chimene chidachitikacho. Ndiye kutsutsa kwake tikadawerenga pa verse number 1 akunena kuti ayi popeza mukakamira zimenezi ndiye kuti kudziwika kuti mwasiya Mulungu woona kuti amazina mvula sidzagwa kufika mtanena mawu. Ndipo Mulungu adalemekeza mawuwo kuti mvula sipanali kuti simagwa. Amen. Adakafika tupomva kupeteka dzikolo chifukwa chokana kukonzedwa. Abale wangani matindika penani kunena kuti mukamakana kukonzedwa mudzafika ndithu pomva kupeteka. Dzikoli anthu ambiri amakana kuti akonzedwe popeza aliyense amadzitcha dolo payekha. Koma ndikuze si onse amene amabwera kudzakuwuzani zokukonzani kapena zokudikirani amene iwo amakudani ayi. Ena ali m'chikondi chofuna kuthandizani popeza akamakuonani mmamvetsa chisoni ndi kubwacha kumene mmabwacha pakachidwe ka zinthu. Ndikuze lero ena mmamvetsa chisoni akamakuonani mmene mwavalira ngati Christmas tree madalazi mamikisa amamva chisoni. Kubwera kukuthandizako ndi sikuti anena ufilimu ayi akufuna ngokuthandizani.
chifeke muntu wina aliyense adzikhala ndi mtima womasuka okwanitsa kulandira zimene wina ananena kuti moyo wako ukuzokhala wongoka kazumveka kani awuzani kuti umamvako zawena nawuzani umamvako zawena muwathandiza amene ungamakani pena tawuzani motsindika msawo pene mchali chiuno umamvako zawena. Ameni. Ndizofunika zimatha kuthandiza moyo wanu. Tamvani atachita chimenechi Mulungu adadziwa kuti no Eliya sakhala mu ubale wabwino ndakukosana amene amadzudzulapo. Ndipo Mulungu atsochoka pakatipa chipwezeka chitika apa mwina zofunika za moyo wako. Mtima ukakhala woyipa ukatsimikiza kuti usulandira chimene mwina akunena chimachitika ndichi umayamba kudera ndi munthuyo ndipo matenga munthuyo ngati mdani wako. Koma ndikuwuza kuti monga munachitikira kuti Mulungu akumuwuza Eliya kuti suntha mbali akufuna apereke tanthauzo lakuti nyengo zina kusabweza zoyipa kwa mtu wena kumapereka mtendere pakati pa wanthu. Ndapereka chitsanzo service ina kuti madzi sazizilitsa madzi otentha azake ayi kumafunika kuti madzi enazi akhale ozizira kuti aja okaduka aja anali kuti azizire nawonso. Mukhoza kupita zomwezi ngakhale m'banja mwanu kuti wina auhauka iwenso ukahauka zivuta koma iwe khala ngati wopusa kuti kuyamba ndeni kuyimirira. Kazumveka kani nthawi zina muzidzichepetsako leka ngati wopusa mupewa zambiri. Nthawi zambiri anthu amene amaganizira pakamosa ndi munthu amakhali mavuvu ambiri zedi ndikusalimana nawo ndikudeka kwa mtima. Ameni. Kudeka kwanuko kumakhala kuti mukonzo zambiri zimene mwina kuthenga zidzakhala zofuna kukonzeka patsogolo. Mulungu akumulimbikitsa chimenechi suntha. Pamene amamulimbikitsa asuntheka kuti akufuna abe Mulungu kuti amusamalire Eliya popeza kuti Eliya ali naye ntchito yomuthandizira kuphwanya chikunja chino chinali kuthawi imeneyi. Kukudziwa chake okondedwa Mulungu pazake ali ndi project yakulimbana ndi chikunja. Kusonkhana kwa anthu ngati mpingo maprojekti ochitika pa mpingo wonse cholinga chake ndi chimodzi chakuti ziyende za Mulungu zokweza ufumu wake pamenenso ufumu wa mdierekezi unali ukusweka. Amen. For example, kodi project yokula Galiwood ni mawala kodi kani kuti uthenga wa Yesu ufalitsidwe vanthu abwere kwa Mbuye china chothandizira chili kodi chimene. Amen. Ndimva Mulungu adamudyetsa Eliya ndi makwangwala kenako akusitathaga kuti upite kudera lina kumeneko ndadzisankhira mzimayi wamasiye amene iwe akusamalira. Tendifunsaneko kuti iwe ene musankhire kuti akasamalira Eliya adali mzimayi wamasiye monga mumaganizo a wanthu adafuna akhale mayi pwepwete ngati ali yekha banja kochitika bwino amene alibe kusowa kwina kulikonse. Koma Mulungu sakutero akusankha mayi wamasiye amene mavuto ndi ulingosanena kuphumata mchanjechete amene Mulungu akuti iweyo ndamene kutuma kuti usamalire mtumiki wanga. Project yanga itereka Eliya akhala ndi moyo mpaka na maphera kalimene wo kuti kudziwa ndi Yehova chakudya chimene Eliya asungidwire nacho chichoka mwa iweyo udzimusamalira ndiwe. Ukazimva mothamanga ukozona ngati kuti Mulungu akuchita nkhanza koma mbali naye Mulungu ali choti achite ndi mayi wamasiye na Yesu afunika thandizo ndani kuti la Mulungu. Amen. Tamvani adakakumana ndi mzimayi ameneyi mzimayi wankulu mphulu munthu mwa mzimayi mumayenda nkhawa ndi mantha chifukwa adali ndi kaufa kochepa kakuti akaphika kachakudya ka tsiku limenelo zathera ngati kuti zathera kuti nde Eliya mtumiki wa Mulungu osati mtumiki wa Mulungu chabe koma mtumiki wa Mulungu wanzeru amene sanangopita ndi mavumbulutso moopseza. Mali kapena inu nosamena mkuyamba kuyankhulani musamana nkhulera anthu ena moopseza kapena mwati matamata kuti tizimu ubani kuti Mulungu amakuyankhulani uzikuza chiso mutu wanu ndi nzeru mutu wanu uzigwira ntchito pakati ukazikauza neno mawu amene muwathandiza auze mutu wanu uzigwira ntchito ndi nzeru. Amen. Nufanene kuti chani Eliya mafikidwe ake ndi mafikidwe a ulemu kwambiri. Sanafikidwe kuti mzimayi Mungu kutsiwa kuti the man of God
Ukuona suweka iwe. Ndabwera kunokuza mawu awo. Sakatero. Akupempha madzi ngati wofoka. Mayi muli bwanji. Kodi mukanikere kumadzi ako. Koma mesejo anyamalira kuti uthenga wapa. Mayi akupira ziko mukamo. Akupira bona tsono mayi asabwera madzi chabe. Kapuleniso mamono. Mayi pamene urai tsono bebani bambo. Ndilinkoche pachabe. Kakuti ine ndi mwanayi tikachitadya choyembekeza chathu tikhala maliro chifukwa tilibe sonjemeza usadandaule Yehova lero kuli sizitha zimene tenga mzoni adamupereka poyengerana ngoli zinazo tiphuma numbuli kwera kwangitana kuti kuzinjira kuzinjira kumaona zochitika mnyengo yake. Amen. Tikabakamba kunena kuti za Mulungu zimafuna kukhala pasi kumaphunzira kanake liliwoni. Amen. Moni mmene amapempha madzi uthenga analibe amadziwa koma adapeza polowera kuti mayi asaopsedwe koma kuti alandire chimene Mulungu wanena moyenerera. Mukumbukenso paja Yesu adayikira zomwezi pa Yohane chapter number 4 adamwa ndi mzimayi woku Samariya adafiranso ndi mawu ngati omwewo ungalikireko madzi haya yuda ndikasiyenderana chakoti mongodadziwa amene akupemphayo ali madzi amoyo ukama madzi awo udzafuna soyera koma madzi amene ukupatsa ine sudzapasa patseni kumadziwo tsono aulekati nga amuna wako mwayiona nkani Yesu amadziwa ngati mayiyi sadafuna kuti amunene kuna kumopyeza aulekati nga amuna wako mwayiona ngafewe kwa wamuna hayi nilibe aulekati makambazona mupe mwacheta uya makambazona chifukwato amene makanda 5 uyuso siwanali kwati uyu siwa ujana kuti walidziwa kumkhala chete wadzalowa kuti ndi mneneri tsono mwangini waneneritu malipepera wasina nkani anthu ambiri wadza zoti izukamba za Mulungu amadzishuna kuti akhengera amazidziwa za Mulunguzo koma point anga ndi iyi Yesu sanamupyeze mzimayi uja adakamba naye kuti akhoza kumvana kuti mapeto wake athandizike. Amen. Inunso mukafuna kuchita zinthu muchita chinthu ndi nzeru. Now akukambira napa Eliya ndi mzimayi. Mzimayi akudigwira mtima kuti ndili ndizochepa akufotokoza chilungamo cha nyengo yake sakudzikako mistake imene nayo pakati pathu ndi iyi andingilofuna ndikuthandiza ndikuva kulimbikitsika kuti ndikuwuzeni chimenechi musakhale koposa tsiku lanu ndimauza wena kuti dzanja limakanda apo lafikira apo pamene dzanja sidafikirepo silikali kuti silikanda musamadzikemo valani mwa tsiku lanu kalyani mwa tsiku lanu mukafuna za mawa musanafike mawalo mukupweteka ena moyo wanu suyenda chifukwa cha matama muli mtima amatasibati mpikisano danza ndi izi muvula nazozi wina aliyense amene ali ndi zinthu adali ndi mbiri yake ndipo chinthu chopatsa mtendere chimene umachichita mtima wako uli pansi ukudziwa kuti ndikuchita chinthu choyenerera. Mayi amakamba chilungamo ndili nazo ine ndizochepa sizingakukwaneko sefe ayi nzokuwalira ine ndi mwanayi inuyo munafuna kutapeza njira yanu ina komanso timalili unene pano tilibenso chiyembekezo china kutsogolo amakamba chimene chikumfikira. Amen. Koma Mulungu amanena kuti ndimadziwa kuti uli ndi zimenezi ndipo kudandaula kwako ndikudziwa zakuti wafika pano ulibe chiyembekezo ndikudziwa chifukwa chake ndabwera kuti nkuthandize monena kuti Mulungu adagwiritsa ntchito kulesa kwake kwa mtima kudzipereka kwakeko kuti ikhale njira yakuyankhira zambiri zinokhala ndaulo kwa wake. Amen. Nthawi zina Mulungu adzagwiritsa ntchito zokuvuta chilungamo chanu kuti inuyo akudalitsirepo zakuti muli ndi nkhawa Mulungu akudziwa zakuti muli ndi mantha Mulungu akudziwa zakuti moyo wa mtauni muno ngofuna ngopweteka Mulungu akudziwa mchifukwa ali gali mulekudwe ndi inuyo kuti kudzera mdani ndi mubereke ine Mulunguso akudalitsirepo. Amen. Iye wakhala busy ndi za Mulunguso amakhala busy ndi moyo wake. Chachikulu chimene Mulungu akufuna si ndalama yanuyo ayi akufuna mtima wanu. Amen. Chifukwa Mulungu akudalitsani mudzafunika so kuyena nani kuti adalitsekeponso mukudziwa alipo ena ake Mulungu adalitsa
komana ndukhala kukombeze fita mambala kukombeze shuwa nditu akozo mali abo ilo anjoni numwinija also ukawela kona ake chuksa mkucha kwa odelewa mulungu sawa gana mulungu akakupatsa chinthu amafuna kuti enanso kudzera mchimene chija athandizire nawo. Chitsanzo china munizovala zambiri zina lino simuvala andilepo yani mudadutsa simungatinso kuvala zimenezozo komudakasukabe mpaka napano zanja sufiti umene ayo jeni alisadzirenge apite kunyumba kwake moni zijazi mukavanisweno kumazanja zimapai kudasonga zi amalengeza ndikaoneko ena ngofurika inasoma ino kwaroni shati yanga ija singavale ija awakhozovala koma ayindithu osapatsako winuyo uri munthu wake nje munazimuka apa inuyo mbere akamusimuzilikuma musuka zovala zina zimene wina wake adati avale akhozolepengezera tawina ninganga zanga ndimakambirana ngani imene tidamva chisoni kwambiri mona dzibuza anu wakefe nthawi ndi nthawi timapaka ofulodi katundu amene naye wanthu kuthandiza kwanthu wena kuti amwayiwe nesa masitepa dasita angale kuvala swana ngani ayi lesungapalisa koma wina chimakanga chenyiwanjo mwayo mozoli mulibe mtima woyipa mulibe mtima woyipa tafusa muwawopa ino mulibe mtima woyipa. Amen. Takipano kuniba Bible kuti mai akasanka kumvera akasanka kumvera ndi kutsipere kuda poti mwati mulungu yo atero ine ndilani kodi ndita andi mmene amachita ndibati ndinene samachita kopinjika amachita mokhulupirira ndi movomereza. Amen. Sama je ena maneno ngalo ngoma pereka usimba kupweteka sisikuwawa malemba kuti mulungu wako ndopereka unali kuti mokondo mukhulupirire adachita mokhulupirira adachita mokhulupirira Bible kuti sikachitikadi zimene mulungu adanena kuti no mbiya yake ufa sunate mmoto mwayi ofuna kuti sadate ndemo ndipetse chifukwa kuti mai adapereka adausa mtima opereka Bible kuti ayibabanja pake adajasonawo kwa masiku anya kuti ambiri waona mtima opereka uchi adapereka kuochepa sinabwera zambiri adachita sonali kuti azibale wako adakaliwo wowamana izizi nkupeza zambiri abale ake wadakajaso chimene mungapereke ndiyo chonena kuti ichi chamukende kufomera kupereka awadakuza zambiri udzakuza sonali kuti kupereka ne Yehova adzakuza kuti nomukale njira yokuti ena azidalitsikira chimtima choyipa chiyanga chikolopa choti ofinyira pali konse chimene chimagisa kuti anthu ambiri zisamaende inu mungu ochita gaulani ndimanga kusakena kunena kuti mungafika pa zochita zinthu aliyesa azimuchita gaulani ali kuti lake mulevu ili kuti imene chitani zoyenerera munthawi yoyenereranso mango akupya sadyera mchere ayi imakhala misala nthawi yodyera mchere ali kuti idatutsa chitani zoyenerera munthu yoyenerera zikuthandiza. Amen. Ndi zimene mayi adachita chabwino poti mwanero ndachita izi zayikwaso zambiriso auza kusowera anye uno ndimene mwa Kristo mwanalo umakalira moni nokondero mende kumalizira patene kusema project imene ikuchitikani ikhale ngati mbedza imene mulungu wapereka yakuti akudalitsire mboni mukhoza kuthamanga ine ndi mavuto yawo ndili ndizi ayi Yehova akudziwa akuthandizani mulungu akupeni mtima tabwisa akubwezera. Amen. Kuti mukhoza kuchita nawo zimenezi watsikizika mtima no samene matsikizika mtima kuti izi zilipanga nawo ndipo ndiyembe zikudalitsika imirira ndi kupemphera. Tipemphere. Yehova mulungu wamakamu ndapereka uthenga wanu kwa anthu awa ndipo ndili chiyembekezo chakuti amvetsetse zimenezi kuyankhula kwawo ndiyo kuyimirira kwawo kwa Ambuye kwakuti iwo akonda ndi kutsimikiza mtima kuti apanga zimenezi zakuti akutumikireni monga mzimayi adapereka mwakumvera mawu amene Eliya mudamuyankhulitsa awanso atsimikizika mtima kumvera mawu amene madiyankhulitsa lero kuti atengana ogawo pa project yokulangani moto yokutumikirani kufalitsa uthenga wanu akachitadi zimenezi mnyadalitse
mwachite zokoma, mwadabwitse, mwakweze, mwadzodze, mwachite zimene kale sakazioneponso kuli. Simone tikalipa iwo amene achitadi zimenezi mwa Yesu Khristu. Amen. Tendekani basi mwatenu. Hallelujah. Ndibereke kwa iwo amene akutilizaso magawo ngati amenewa Yesu Khristu kuyenda. Amen.